Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg uas nyob saum huab cua uas nej tab tom los saib kuv thiab los mloog kuv. Ntawm no mus kuv ho yuav hais ib zaj paj huam hais txog thaum i zeb ntaus av leev. Yav tas los mus kuv tsis muaj ib tshooj YouTube ces kuv kuj tsis tau muab hais rau hauv kuv tshooj YouTube. Ces hnub no kuv ho ua tau ib tshooj lawm ces kuv yuav muab hais tso hauv. Twb dhau lub caij lub nyoog los tau ntev ntev lawm, yog kuv tsuas yog muab hais coj los rau peb mloog ua kev lom zem lauj, mloog ua si laug lub caij lub nyoog xwb. Vim rau qhov twb tau ntev ntev los ces Nom Phaj los twb tau nim no tag sim neej lawm thiab. Ces zaj paj huam no kuj yuav hais txog Nom Phaj tib si nyob rau hauv na. Es nej cov mloog los ho txhob meem txom nej thiab. Kuv tsuas yog muab hais coj los ua ib qho chaw rau peb mloog ua si daws lub caij lub nyoog xwb es. Yog li ntawd, txuas ntxiv no ces yog zaj paj huam. Ntawm no mus kuv yuav tham txog yawm Hmoob Nplog tau ua heev heev rau av leev yog Hmoob Mes Kas, yawm Zeb mas nim ua heev diam rho loo riam muab av leev npuab, Hmoob mas tuaj saib ze pua tus. Yeej tsis mus hais cheem ib los, haj tseem hnyo ua kom ntshav txaws, Hmoob sawv daws mas sawv vij vog, Zeb cem txog tej zaum no mas Hmoob Mes Kas yuav mag Zeb tua. Zeb mas ua thaj heev kawg nkaus, lub hauv paus yog Zeb tswv yim, nkawd muab pim coj los khwv nyiaj, dab xyob txhiaj thiaj los raws tau, laib nyiaj ntau ces nyiaj tig tom thiaj ua kom neeg ntiaj teb paub. Hmoob tug saub li cas los muaj, Nom Phaj tuaj nrog cem tib si. Nom Phaj li zaub mov yuav nchuav, yog tsis tuav tib zoo kom ruaj, yuav tsis muaj movie tawm ntxiv. Vim nws siv ka moo xiam thaj, cas Nom Phaj tsis nyob twj ywm, Hmoob thiaj hwm thiab Hmoob thiaj txhawb. Yog tsis awb tsis ua li no, tawm tuaj do rau saum huab cua, mas yuav ua kom Hmoob ntsawv siab. Yawm Zeb thiab nws tug poj niam, kev lim hiam tsuas yog nkawd xwb. Txhob xiam hlwb rau ib tsoom Hmoob uas nyob thoob rau txawv teb chaws. Hmoob sawv daws tau ua zoo xyuas thiaj tsis puas ntawm txoj kev hlub. Sab tim ub thiab sab tim no, kom nej nco tias kev phiv phaj yog Zeb Yaj thiab Av Leev xwb. Nej tsis swb thiab nej tsis tsam, txhob sib cam sib ceg txuas ntxiv, tsam ho kiv peb cov paj hlwb. Poj niam wb twb los pib npaj, yuav rawm maj mus teb chaws Nplog. Thaum pom txog tej yam li no, wb hloov hlo tsis kam mus lawm, vim sij hawm xab phaj pauv tas. Hmoob Mes Kas tau nyob twj ywm, txhob pheej tshwm nplawb npliv tim ub, tsam plhu dub li Av Leev thaj. Tsis ceev faj thiab mag lawv hlob, lawv muab qob ua nyiaj poob tas, mam xeev ras los yeej lig dhau, poob nyiaj ntau los tseem mag npuaj. Ntsej muag xuaj ua lim lim hiam, tso poj niam mus ua mej cab thiaj muaj lab los ua npab phav, tseem muab khav rau ntiaj teb paub. Ntsej muag aub ua tsis kav cai, tsis paub ntshai tsam muaj plaub ntug, ua tib tug me muaj plhus diam. Rho loo riam los tsav hwj chim, thi lub pim ua khib khib xuaj, mus mag nkuaj ua ploj qab ntais, thiaj muab hais los ua paj huam, ntsej muag ruam npav huab luag tug. Coj los yug lub cuab lub yim, thiaj raug txim ua poob thab tag. Hais tsis dag yog nej leej twg, cov phooj ywg nyob teb chaws Nplog, tseem npaj txog li lub maib no, kom nej nco thiab paub kom meej tias lub neej mus txog qhov kawg, yus txoj yawg yuav xaus li cas, nyiaj nruas las yuav los tshob cuab, tej nyiaj ntsuab thiaj ua npog hiam, ces poj niam yuav muab nqa khiav. Ua rau siav mas yaj ntshawv ntshis, txhob mus thi ua ib daim phiaj, mus khwv nyiaj rau lwm tus siv. Yus ua txiv ho mus mag nkuaj, niaj hnub quaj poj niam tsis ntsia, poj niam cia lwm tug txiv neej los nyob theej siv tej nyiaj txiag, ho yus niag lwb khiav rov qab. Ces yuav npab mus txog hnub tuag, cov kwv luag yog nej tau hnov, tseg kiag qhov txoj kev lim hiam, muab poj niam coj mus khwv nyiaj. Tau ntau nyiaj ces plhu yuav nphob, yuav tau nyob hauv tsev tsaus ntuj, muaj zoo txuj kav tsij mus khwv tau ua tswv mas thiaj kav laus. Muab hais xaus tso tseg li no, lwm zaus tso mas hais dua ntxiv.